«Викинг» кино ю-кх. Эс «Викинг» кино чохь олу цара Валхалла олу. Иштта хӀокху меттигах Валгала олуш хилла аьлла. ХӀинца эццахь хьажа, эццахь кӀелахь болу и бос хьовсийша. Бакъдерг бакъ хила деза. Вай дай къонахий хилла. Ассаламу Ӏалайкум. АллахӀегара салам-маршалла хуьлийла массо а бусалба стагана. Со тахана Тенгур-Варте бохуш ойла йина, вай ломахьа цхьа юрт ю, дукхахболу нахана и ю яц ца хаьа, и юрт шен тамашийналла йолуш ю и юрт, иштта эр ду-кх вай. Эцу юьртахь хьалха дӀабоьхкина нехан йисина даьӀахкаш гуш. Цу хенахь хӀинца вай санна лаьтта буха бухкуш ца хилла нах каш доккхий. Маьлхан каш олуш кешнаш хилла, уьш шуна дӀагойтур ду-кх вай, Дала мукъалахь, тахана, цигахь долу хьал гойтуш. Иштта эцу нийятца араволуш ву-кх со, Дала мукъалахь. Кхин цхьа дехар дара. ХӀокху канал тӀе подписаться дар, тӀаккха ас дуккха интересный хӀумаш гойтур ду шуна, иншааллахӀ. Всё, дӀа новкъа довла вай. Вай Нихал хьакхаьчча, Нихалахь вайна ма-хаъара, чӀогӀа хаза чухчаре ю. ТӀаккха иштта ешаш хаза говр гина, и говр хьастае ас аьлла сецира со, я хьоста хьуна ас, я цо цхьа вон мийра туху суна. Шиннах цхьаъ. Я со цунна тӀаьхьа идда везаш хуьлу. ТӀаьхьа идда везаш хир ву моьтту суна. Хьайола, ма гӀо да, ма гӀо да. Я говр ца хьаьсти, я кхин тӀаьхьа а ца иди. Разочаровался я. Дела, хьагӀар мукъа хьостуьйтур яра те шаьш. Хьайола. Хьайола. Хьайола, оккхе. Цхьа мийра туху вайшинна. Хьаеда, хьаеда. А, и къахкам ца къахкам, всё равно оццул. У, до, да, я. А, мегар ду та, хӀу ду. Говрнаш. Жима акха ю моьтту суна я, вай акха делахь цхьаъ дан доху-кх. Вай хӀинца Хилдиярой олуш йолчу юьрта хьакхаьчча, хӀокхахьа юьртахоша шайна дина маьждиг ду, тӀаккха тӀехьа садоӀуш йина меттигаш ю, ша чӀогӀа хаза юрт ю, тӀедогӀуш ло ду, лаьмнаш юккъахь, чӀогӀа хаза атмосфера ю хӀокхахь. ТӀехьа садоӀуш кечйина меттиг гайтий ас шуна. БӀаьрг тохий вай? Дала мукъалахь, юха тӀейогӀуш йолу ролик, иншааллахӀ, хӀокхахь накъосташца ван веана, хӀокху юьртарчу наха пурбалахьа, иштта хӀокхахь цхьа буьйса а йоккхуш, ролик я ният ду тхан. Нагахь санна Хилдиярара нахана хӀара гахь комментарийш чохь язъяра аша. Хьадуьйла, бӀаьрг тухий вай? Я АллахӀ. Хастам бу хьуна. Хьажал. Иштта тӀехьа боккха лам бу. Уллехь дӀадоьдуш хи ду. Хьахила тӀехила гайта уллера хи. Хьажал, иштта чу хьажийча мел хаза меттехь ю. И догӀу лахахь, и гур юй те меттиг, хьажий иштта дӀа чу камера. Эццахь шовда ду цӀена, хӀинца-м гӀорийна ду, и гуш дац. Иштта хазачу меттехь юрт ю-кх. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀинца кхидӀа вай некъ Цойпиде агӀо дӀабуьгур бу вай, хӀинца шуна хьагуш йолчу агӀо дӀадаха дезаш ду вай. Дала мукъалахь иштта дӀавагӀур ду-кх вай, иншааллахӀ. Просто хӀара меттиг гой хьуна, иштта дӀахьаьжча, нана даккхий лаьмнаш. Кхин цхьа выпуск ю шуна, «Дорога в облака» аьлла. Расул волуш. Хьовса эцу ролике, аса меттахь цхьана ссылка юьтур ю шуна, иншааллахӀ. Всё, давай, кхидӀа го вай. Цойпиде олуш йолчу метте хьалагӀор ду вай, иншааллахӀ. Делан пурбанца. Иштта дӀахьажий, гайта лодиллина некъ. Вай подписчикашна хӀара хаза аре даймохк дӀагайта ниет долуш арадевлла ду-кх вай, иншааллахӀ. Да, дуккха нехан хӀокхе бахка аьтто ца гӀуллу, хӀунда ца гӀуллу хьуна аьлча, мало йолун дела. А уьш там гена меттигаш ма яц, йош хӀокху веана хьалаваха, да, ваха, ша Нохчийчоь йоккха а яц. Я хьажой а, и камера вала, иштта волчу хила. МашааллахӀ, Делан дӀа ма хаза доху да. Иштта дӀавахьа дохуш. ХӀара хи хьажа мел цӀена ду. ЧӀогӀа цӀанделла хи. Лекха лаьмнаш иштта дӀа мархаш юкъахь вообще гуш дац и лаьмнаш. ЧӀогӀа даккхий лаьмнаш долуш, чӀогӀа хаза метте хьакхеча со кхача, машааллахӀ, аса хьовсийша. Иштта хаза бу шуна вай мохк. Вай мохк хаза бу олуш хезийрий шуна? Дера хезийра. Но шена хьа ца гича, баккъалла хьуна мах хадо хаа а ца хаьа. Делан дӀа ма хаза сурт ду хӀара, я АллахӀ, везан Дела. Муха Ӏийр ву чохь? Хьадуьйла, хьовса, ма Ӏе, вай хьера довла. Хьай Дела дахьаш хӀокху погоде. Просто ахь цхьа заказ йина, иштта погода езара аьлча санна, оццул чӀогӀа нисъелла ю-кх хӀара погода. Хьажа, хӀокхахь цхьаъ бӀо вен гӀиртина моьтту суна. Вай дайшинаг хӀара ма цхьатера яц, яций? Уьш цхьа тӀекӀал доьттина тӀулгаш ду, но всё равно. ХӀара лам гайта, и лам гой хьуна. Дела да ма. Шен бӀаьргана гуш тамашийна сурт дуй, да? Иштта дӀа хьалхьажий. Иштта дӀа и лаьмнийн юккъе хьажа. Иштта дӀагой хьуна. ДӀадовла, дӀадовла. ХӀара просто не передать словами олу-кх оьрсаша. ХӀо метта хьахила. ХӀара хи гайта. Мел цӀена ду хьажа хи. Чу ма эгалаш только. Эца хьажа. Эццахь-м гӀаьхьа кӀорга долчунах тера ду. Иштта дӀа хьалхьажий. Дела да ма хаза сурт ду и, да. ХӀокхе ца вогӀуш. Сан просто кхетам бац сан. ХӀокхе муха вогӀур вац. Хьажа хӀинца вай лича, таханлера хӀара погода, цхьа хьалва погода яц хӀара вай лича. Но хьо дӀахьалавеачхьана, хӀоккхул хаза сурт хилча, ва муха Ӏийр ву ала чохь? Дала мукъалахь, кхидӀа дӀа а дахана, цигахь долу сурт гойтур ду, цигахь кхин хаза хир ду аьлла хеташ ву со. Дала мукъалахь, хӀинца Цойпиде хьалагӀур ду вай, иштта хӀора меттахь сеца а сецаш, вахьа а вуш, хӀара хьал дӀа а гойтуш, дӀаваха лаьаш дац хӀинца. Минот моссаза йолу саца а сецна дӀагайта лаьа, цундела сиха воьдуче дӀа ца кхочу вай лаьмнашкахь. И ду оха чӀогӀа хӀума. Полный ваша ма виъ эца арахь. Дала мукъалахь. Делан пурбанца кхидӀа дӀагӀур ду-кх вай. Так, хьовсал, кулбахьарий тӀамарш ю шуна. ЧӀогӀа пайде ю шуна уьш а. Ас хьалха ма-аллара, минот моссаза йолу саца а соцуш, хӀара хазалла дӀа а гойтуш дӀаваха везаш хуьлуш ву хӀокхахь. Кху меттахь цхьа водопад долуш санна, иштта гӀурийна ду и хи. ЧӀогӀа хаза гуш ду бӀаьргана. ТӀаккха хӀу метта хӀара гайтан цӀа хӀе. Хьахала. Хьай Дела дахь. Иштта да хьалхьажен и камера, хӀу метта хьахили. ХӀокху суна тӀе хьахала. Иштта хьалхьажен. Хаьа суна. Эца хьажа. Иштта хьалхьажен Дела дахь хьажа. Хьай Дела дахь хьажа. Просто хӀинца чу богӀур болуш санна хьан тӀе олабелла бу-кх и тӀулг. И ду лаьмнаш гой хьуна. Иштта да хьан тӀе охкаделла санна ду-кх и лаьмнаш. ХӀокхахь кеста тӀулгаш чу Ӏеначух тера ду. Иштта эца метта хи чу гой хьуна. ХӀокху дӀа сий дийлина, просто къаьхьа динчунах тера ду цара, тӀулгаш дуй хӀара меттиг чӀогӀа саца хӀокху кӀелахь мегар дац. Муьлххачу хенахь раз аьлла тӀулг чу бужу. Шайн Делан даш хьовса хӀокху метте. Просто хӀокхунна тӀехваьлла дӀавахалур волуш ва вац жимма кийрахь дог долу таг. Али, эцце максимально цига улле мичахула вахалур вара те, хьажийта? Та эццахула чу вац цхьа жимма аьтто болчунах тера ду. Так, хьадуьйлал. Хала атта чум дисси вай. Делан даш хьовса хӀокхе. Цкъа дуьххьара иштта дӀахьажо ахь. И сурт гойтахь. ХӀинца эццахь хьажа, эцу кӀелахь болу и бос хьовсийша, эцу камеро и передать бахь, и просто сайн дахарехь гина дац суна иштта хӀума. Ма тамашийна хаза бос бу и, буй, а? Я АллахӀ, везан Дела. Ма хаза кхоьллина хӀара даймохк. Эцу хине хьажа. ЦӀена. Мала мегаш ду-кх и, дуй? Хьай Дела дахь хьажа эцце. Да вист цхьа жимма йовхаялар. ХӀа, йовхаяларан, шанаш хира ма дац. Эс тӀе де валла лаьара суна чӀогӀа. Муха вер вара те? Хи чухула де валли со. Ца оьшу ма ац. Делан къинхетамца вай хӀокху метте хьакхечи, и догӀу хьалхьаьжча вайн гуш ерг бӀов ю, эцу бӀаьвна цӀе со гал ца ваьллехь, каш бӀов олу цунах. ТӀаккха эцу бӀаьвна царна иштта дӀавахьа, и маьлха кешнаш ду, Дала мукъалахь, хӀинца вай метта тӀехула хьала а девлла, эца дӀа тӀекхочур ду-кх вай. Хьадуьло. Вай дӀадоьлху. Так, кху меттахь хьалаволийла, чӀогӀа хала ду хӀокхахь, бакъдерг аьлча. ЧӀогӀа кӀадло, тӀаккха эца тӀекхаьчча ца волуш, юхавирча хӀун дара те аьлла дагадогӀуш меттигаш хилларш а бу. А вай-м къарлур ма даций. Хьажал, аса хӀума дуьйцур ду шуьга. Эца тӀе хьалаволуша, некъаша, юкъа меттигашкахьа иштта нисса хьал ду шуна. Нисса хьал болу некъа тӀехула хьаладаха ма гӀерталаш. Хьажал, иштта раз дӀавоьдуш, юха эццахь цхьана некъа тӀе нислуш, иштта зигзагом, иштта хьала ца довлахь, чӀогӀа кӀадлур ду шу. Аса-м хӀокхе вогӀуш волчунна массанехула раз аьлла, лекхахь гама гиннехь иштта дӀа хьалагӀоьртуш Ӏедал ма дай вай. И хӀума а ца деш, нисса дӀадоьлхуш, зигзагом олу-кх цунах. ТӀаккха иштта, иштта аьлла, иштта хьаладовр ду вай. Хьадуьло. Хьажал, иштта метте хьакхочу. Масалан, хӀокху хьакхаьчча, иштта го, хӀокхахь некъ гуш бац хӀокхахь. ХӀинца го, иштта метта тӀе а волий, иштта хьалавоьду кхо. Хьовсал, хьалаволуш долу сурт мел хаза ду. Иштта дӀахьаьжча, догахь боккха лам бу хьагуш. Мархи юкъе бахана. Иштта тӀехьа и гӀаланаш ю. ГӀаланаш аьлчи, маьлха кешнаш. ЧӀогӀа хаза сурт ду. Хьалакхечи вай. ХӀара дуьххьара каш ду тахана вайна гуш. Малхкаш хӀара 1000 шо хьалха-хьалха йина хӀума ю-кх хӀара, ойла йича ма доккха хӀума ду. ХӀокху чохь иштта полканаш ю. Эцу полканаш тӀехь иштта декъе вахьа а дохкуш, иштта хӀокху чу дӀавуллуш хилла хьалха-хьалхалера вай нохчаша шайн велларг. ХӀора тайпана шайн дой а иштта цхьацца иштта малхкаш хилла олуш хезна суна. ТӀаккха хӀинца ас дуьйцур долу хабарш цхьа 100% бакъ ца хила йиш йолуш ду шуна, иштта цхьа легендаш юй, уьш юьйцур ю-кх ас, Дала мукъалахь, иштта хӀара лаьцна. ТӀаккха со галволуш хила а тарло, галваьллачохь комментарийш чохь ахь нийса ца бахара алий, нисве. Со шу санна простой стаг ву, со историк вац, со хӀокху хӀуманах самукъадолуш иштта, хӀокху даймахках самукъадолуш, хӀара со лелаш йолу меттиг шуна дӀа а гойтуш, иштта лелаш ву со, кхин цхьа а, муха эр ду иза, цхьа а знанеш яц вайгахь. Хилча дика-м дара уьш, бакъдерг аьлча. Иштта кхидӀа хьалагӀур ду-кх вай. ХӀара иштта шолгӀаниг ду вай некъахь. Иштта чохь полканаш гой шуна тӀулгех йина. Иштта масийтта полк хуьлу чохь. Яккхий даьӀахкаш хьажа чохь юьллу, я АллахӀ. Иштта кхидӀа дӀагӀур ду-кх вай. ХӀара гой хьуна, поппарца иштта штукатурка йина, хаза дина хӀара. ХӀара чохь масийтта полк хиллачунах тера ду хьуна, полканаш дӀа вахьа Ӏен, вахьа кегъелла, вахьа Ӏен бан аса. Хьажа иштта чохь шайгайта. Хьажа ма мел дукха коьртош ю эцу чохь даьӀахкаш, гола даьӀахкаш. ТӀаккха хенаш, ма къаьхьа де ду-кх эцу чохь долу. Сурт хьан хӀокхунна чухула дехьа кхин цхьа каш дуй те? Иштта кор ду-кх. Собар де, цуьнан го баьккхина хьажийта. И ма интересно хӀума ду. ХӀун олу? Хьала хьажийта. ХӀан, дона хьайн Дела дахьаш. Эцу каш чухула сехьа кхин цхьа каш ду-кх хӀокхахь. ХӀара гой хьуна? Хьажал, хӀара хӀокхахь дӀадолу, эццахь эцуьнан кор ду. Кхин чухула сехьа дина-кх хӀара. Хьайн Дела дахьаш. ХӀара вай цуьнан тхов тӀехь нислуш ду. Тхов тӀе вала ваьхьар вац. Муьлххачу хенахь чу божахь, вай чу эгар ду. Хьажал хӀара дона. Вовшах хоьттина дона хӀара ши каш. Эцуьнан хьажа Дела дахьа дукха хӀокху. Ваха, ваха дисанаш. ХӀокхара дӀа вообще дика го и. Полка хӀума. Хьахала эцу чу хьажал. Хьажал даьӀахкаш. Эцу полканаш тӀе хьажа, Дела дахьа хьажа, я АллахӀ, везан Дела. Ма доккха хӀума ду и да. Дела дахьа хьажа, хӀара-м целый цхьа бӀов ма ю. ХӀокху хьажа, иштта генара гайтахьа сан рост царна. ХӀокху хьажа. ХӀокху чу муха виллар ву? Дела дахьа, ма доккха ду хӀара. Цхьа «Викинг» кино ю-кх. Эцу «Викинг» кино чохь олу цара Валхалла олий. Иштта хӀокху меттигах Валгӏала олуш хилла аьлла. Иштта и цхьа хабар хезна суна. А, мел интересно ду, я? Валхалла, Валгӏала. Дила, дӀадоьлху вай викингаш. Так. Мичахула гӀур дара? О, юкъ йолу де долу вай. И догара эца бӀаьвна тӀе кхочур ду вай. Но эца тӀе кхачале иштта хӀара гайта а гойтуш дуй. Хьажа хӀара иккхина. ХӀара дукха йистехь дина а ду. Хьажал меттахь йоккха треск яьлла хӀокхунна. Хьан тӀехула? Гой хьуна, хьажа. Йоккха треск яьлла хӀара хено. КхидӀа а дӀа охьатухур ду. ТӀаккха хьажа мел йистехь дина ду. ХӀо хьажа. КхидӀа полный обрыв ю-кх эццахь. Я АллахӀ. Ма доккха хӀума ду, ма. Бакъдерг бакъ аьлла деза. Вай дай къонахий хилла-кх, яхь йолуш дац. ХӀоккхул хӀара хӀумаш хӀоккхахь яра дац, доккха хӀума ма дай, ойла йича, хӀара тӀулгаш хӀоккхе хьала а кхоьхьуш. ТӀаккха кхин цхьа хабар хезна суна. Лам тӀехь йина бӀов хуьлу, эца бӀов тӀехь болу тӀулг, тӀаккха эца ломаца болу тӀулг, ахь и ДНК ю моьттуш ву-кх со йоккхуш, и ДНК яьккхина хьаьжча, эца бӀаьвнца болу тӀулг, тӀаккха эца лам царна болу тӀулг цхьаъ ца хуьлу боху. Цхьа кхечу лам тӀера тӀулгаш кхоьхьуш йинчух тера ду-кх и, и хабар бакъделлахь, и бӀаьвнаш. Иза а ду шуна тамашийна хӀума. Хьажахь хӀинца. И вуьге дӀахьаьжча гуш, эца камера чохь го ца го ца хаьа суна. Эца йистехь, эца лекхенехь бӀов гой шуна. Я АллахӀ, везан Дела. И цхьа бӀов яц, и маситта ю уьш эца гонахь дуй. Дела, дӀа ма доккха хӀума ду и, да, баккъала хӀокху лам тӀе просто хьалавала ду таханлерчу дийнахь хала. ХӀара тӀулгаш хӀокху тӀе хьаладогӀуш, хӀокху тӀехь уьш юттуш, и цхьа, я АллахӀ, сан коьрта чу тарлуш дац и хӀума. ХӀинца кхин а эца дӀа тӀедевлча аса иццехь гойтур ю шуна, иштта дӀа охьахьаьжча, эца лам царна йина, иштта, почти иштта хьала ю-кх хӀоккхахь хӀара, градус олу-кх иза. Просто къаьхьа де ду. Жим-жима бӀаьвна тӀе хьалакхочуш ма ду шуна вай. Эца бӀаьвна тӀехь хьовзо дрон елхьара хӀинца. Ма хаза хир дара, да? Иштта-м ас бӀаьста Жамлай со цхьаьний веана йина съёмка ю. Шайна хьовса лаахь, хӀокху меттехь ссылка ю шуна. Чу довлий. Хьовса бӀаьстина ролике. Хьажал, и догара бӀаьвнаш яра ас юьйцуш. БӀаьвнаш ю цигахь. Иштта хӀара маьлхан кешнаш ду цигахь. И до мархана юкъа ю и меттиг. Делахь оцу буьххьехь, оцу вершине тӀехь, короче, ду-кх уьш. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду и, да. Хьажахь, иштта дӀа охьайоьдуш ю и. Иштта го, цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ суна хьагуш ю цигахь. Вуьшта оцу ломан царний шорта ю уьш. Делан къинхетам. Хала а атта, хӀокху бӀаьвна тӀе хьалакхочуш ду вай. ХӀинца и бӀов чуьра а гайтина, цул дехьа дерг а гайтина, вайна Ӏаржлуш ю. Дала мукъалахь, хӀокху тӀехь хӀара выпуск дӀаерзор ю-кх вай, иншааллахӀ. Иштта дӀалаьцча бӀов ю. ХӀинца-м Ӏаржъелла вайн. Чохь хӀун ду, муха ду, къаьстар дац. Делахь чу хьалавала ма веза моьтту суна. ХӀума атта дац. ХӀокху тӀе хьалавала. Ну, делахь шуна гайта езаш ю-кх хӀара. Мел йолу хӀума вай лелаш йолу меттигаш. Так, хьалакхечи. Шера ю. Хьожуш хила веза. ТӀаккха. ХӀо бӀаьвна тхов. Баш тешаме ма хир баций. ХӀокхул лекхахь лаьтташ йолу. Я АллахӀ, везан Дела. Цхьа хьал муха ду хьуна аьлча, цхьа лекха тӀера чу вуш гуш долу гӀан дац, иза гӀан чохь санна ву-кх со. Я АллахӀ. Кхоьруш ду и. Лекхенах чӀогӀа кхоьру со. Иштта хьал ду-кх шуна, кӀентий, бӀаьвна тӀера. Хьажал, хӀо тӀеваьлча, дика хьаго, иштта дӀа чу ю, ткъа иза агӀо чу ю, иштта дӀа вахь, дӀа тӀехь. Просто дукха ю уьш. Егарина вера а воцуш дуй. ХӀинца хӀо тӀера вахь ца воссахь, суна чӀогӀа бӀаьрг вар оьху хьуна. Иштта дӀалаьтташ бӀов ю-кх вай. Лаьмнаш юккъахь. Хаза сурт ду, хьовсал. ХӀинца Делан пурбанца Дала вайна могуш-маьрша вадис пурба лойла. Вадуьссур ду-кх вай тӀера. ХӀара Ӏаьна хӀумаш вех. Хала хуьлу вахьа-васса. Хьалавала. Хьажал иштта корера дӀахьаьжча. Мел хаза сурт ду. Хаза видео. Мел иштта меттахь. ЧӀогӀа сема хила везаш ву. Сема ца хуьлий хьо? Раз аьлла ког шерший. Хьайн цӀа дӀавоьду хьо сиха. Хьажал иштта хӀокху агӀор дӀахьаьжча. Я АллахӀ, ма хаза сурт ду. ХӀара съёмка еха-м хуьлу, хӀара иштта чухула лелаш еш дуй. Делахь ца йича ца йолу. Иштта ваха кхечи вай. Опа! Опа! Иштта метте. Сехьа а даьлла. Иштта чу дегга гайтина. ХӀунда дийр ду-кх вай? Иштта хьал ду-кх Цойпида. Хьажал ма хаза бу и лам. Я АллахӀ, везан Дела. КӀадвелла. Иштта дӀабӀов ю-кх вай. Хьажал и лаьмнаш, мархаш юкъа дахана. Так. Кхин цхьа дийцар ду. Ун даьржинчу хенахь Нохчийчохь дехьа-сехьа ярташкахь Ӏаш болу нах, юьртарчу нахана тӀе и ун ца далийта. Унна эпидеми ю шуна. ТӀаккха вайна хӀинца къаьсттина тахана дика хаьа, эпидеми, карантин, и бохург хӀун ду. ТӀаккха иза нахана тӀе ца ялийта, и цамгар вала герга ваханарг хьа а вогӀий, иза маьлхан каш чохь Ӏаш хилла бах шена валар тӀедаллалц. Хьовсийша, ма доккха хӀума ду иза, иштта ша леш вуй хууш, и хӀума тӀелацар, хӀара цхьа забаре меттигаш ма яц, иштта хьагуш, гӀехь сурт кхераме страшный хуьлу. ТӀаккха иза валаре хьоьжуш Ӏар чӀогӀа хала хӀума дай. А хӀокху хьа а веана иза шен валар лардара, и къаьсттина кхин хала хӀума ду. Иштта цхьаъ ду, шозлагӀа. Хьалха-хьалха заман чохь иштта хӀокху метте, вайн Нохчийчохь долу иштта дехьа-сехьа ярташкара эскар гуллуш хилла бах хӀокхе. ТӀаккха иза эскар юкъахь тӀаьхьа виснарг вен кхачо я вуьйш хилла бах оцу наха. ТӀаккха цхьана хан-заман чохь шайн хьагуллуш йолу хан тӀееана, хьагулбала безаш хилла уьш. Хьагуллучу хенахь цхьаъ тӀаьхьа висина веана бах. ТӀаьхьа а висина, хӀунда аьлча ша вен кхачор вуй хууш ма веаний иза. Хьа а веана, иштта ша ве аьлла боху. ТӀаккха иштта тӀаьхьа хӀунда висина хьо? ХӀунда лаьцна ахь хӀума тӀе аьлча, цо шена ша хӀусамнана ялийнера. Ша ялийначул тӀаьхьа бен, эцу шен хӀусамнанна, иштта дуьйцуш, бакъдерг аьлча, товш дац кхиниг везий, езий бохуш, делахь ца дийцича ца волу иштта, вай историях цхьа хӀума ду-кх иза, цхьа легенда ю-кх иза. Иштта дийцарна къинтӀера довла. ТӀаккха ша хьаялийначул тӀаьхьа бен шена ца хиънера оцу шен ша ялийначунна везаш кхиниг хилла аьлла бах цо. ТӀаккха иштта и бахьана дара ша аьлла. ТӀаккха эскар юкъара кхин цхьа Ӏа сехьаваьлла бах. АхӀа, и Ӏадвитахьара, ша вехьара аьлла. ТӀаккха ахь хӀунда лоцуш ду и тӀе аьлча, цо элира бах, шена езаш йолу йоӀ маре яханера. И маре яханчунна цӀийнан да дийна виса лаара шена. Цундела ша вехьара элира бах цо. Эццахьа и смертный казнь яра, и Ӏадата дӀадаьккхина боху цара. Иштта цхьа легендах цхьа легенда ю-кх иза суна хеза. Иштта хӀума ду, кӀентий, хӀокху тӀехь хӀара выпуск, хӀара ролик дӀаерзайо ас, иншааллахӀ. Дала мукъалахь, кест-кеста гур ду вай иштта со вахана йолу меттигашка, нохчийн маттахь ас роликаш йина яц. ТӀаккха нохчийн маттахь а еш, иштта цхьацца дийцар а дуьйцуш, кхин накъостий а хир бу вукху ролик чохь, Дала мукъалахь. Иштта кеста гур ду-кх вай, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум.